Saya beli ini karena anjing saya ini si Monster yang udah usia 12 tahun lagi batuk. Sebelumnya dia batuk, sudah pernah saya kasih ini sembuh. Jadi saya beli lagi karena dia sudah mulai batuk lagi. Untuk batuk berdahak pada anak-anak. Untuk dosisnya 2,5 ml. Potong dulu ya. Kita kasih dosisnya 2,5 ml. Ini rasa stroberi. Minum obat. Si Monster usianya 12 tahun. Bisolpon ini saya kasih dalam sehari 2 kali. Ini rasanya rasa stroberi. Sebelumnya saya sudah pernah kasih Bisolpon ini obat batuk pada saat si Monster sakit. Sembuh. Sebelumnya batuknya lebih parah dari sini, saya bawa ke dokter. Terus obatnya habis tapi juga belum sembuh. Lalu saya beli Bisolpon, sembuh. Nah, ini udah yang kedua kali, makanya saya beli lagi sekarang karena dia cocok dengan Bisolpon ini. Semoga lekas sembuh ya, Monster.
Monter. Udah tua ini. Teh.